Allah taala añáráre zaga zaga mair hábar. Zaga zaga Allah taala añáráre beizzoti gorér. Añárár bútore izzot nái. Añára izzotor fólafol hodin ki jinis no siní. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí añárar Rohingya mozlum, musáfir, muhájir bái bondú ól bála asón buli, Allah bekkúnore bála rakók. Dukkór bicóy, hóbor hoó de Córif báiye ki hoiyé onora fúnisón. Iín ki Rohingyar activist ókkole, Rohingyar leader ókkole jinis iín ki no fúne niki? Ar fúni loiyó no buzé niki? Ar buzíle ham no goré ká? Ei hísabe buzá zadde, ítara fúni loiyó no fúne, buzí loiyó no buzé. Ítarar ham óilde bidecót mazé Rohingya leader buli hoiyóre bibinno program gorón, bibinno maiyafuaindór loi enjoy gorón, bibinno ei hotel ókkolot zaiyóre 10 zon, 15 zon zaiyóre cóura gorón, sóbi ogaira goríyóre, Arkanor zobinor masala hól gorér buli hoi kessú bajet gorí tará solon, ei sára ar kessú ói no fare. Aijja onora sinta gorí soón, aijjó foijjonto zodi tarár muke e hotágan open hodin hotá hoói no fare. Thík asé, open hoói no faille beggún ek sáñte boóiyore Arkanor zobinor manúic zeén muhájir kempot asé, baáror gúnore hotágan na bóle tuáñra zeddúr musáada gorá foré taráre goró, héd górot di taráre femilire añáráttu sóola foribó. Ar ítarare añáráttu zeddúr goríyore hók luwa foredde jinis asé, iín añáráttu beggúnottú bebosta gorá foribó. Añára hodúne dece dece zaiyóre e jinis, jenosaidor jinis iín buzáiyum. Kintu bútoijja bafe añára báiyain zuún juwan cobab ókkol asé kempor bútore, e fathi e fathi hono hotá nái. Hún beggúnor abáiyol añárar dec taráre felaiyé, ze zagar mazé azan dil, e zagar mazé ehón Moge uluder saádho saádho forer azan dibar bebosta abar goríbolla gorí. Allah añárálloi razi óibo, en hoiyóre zodi mehénnotolla amot dóile Allah oboicói mozlumor fokké óiyore Allah zalem ókkolore dóngco gorí felaibó. E biccác tarár bútore nái, kiyá tarár bútore Kurani elóm nái. Ar zaráttu Kurani elóm zará asé, dhoóñr dhoóñr moulovi sáb ókkol, taráttun madrasa muháddis gíri zaibói goi, fotuwa zodi dedde óile mufti gíri zaibói goi, lidar gíri zaibói goi, manúic ólor matár uottún sori fori háiyode jinis ín zaibói goi. Etolla unoiye yían no hoór, ó tuta futa zendilla naki rarir fuain, durir fuain, aillar fuain asé, odúne hoódin ailla ókkole goijjé dé, rarir fuaindór fuainde goijjé dé, ítara goríbo dé. Etolla Allah taalaye kiyamotor moidanot tuáñgoror 500 bosór age goribore jonnotot dibo hoiyé dé, kiyólla hoór na, goribore ziyán hoiyán dóre Kuran Córifor ayat no zanile, elóm no tákileyo, alem ulama ziyán hoiyánore biccác gorí, dan, háirat, sódka, beggín ítara goré. Alem ulama cótor mazé 10 zone goré, aró 90 zone sódka háirat hom goré. Abar zan arekka batti hodún aiyóre dhoraiyí, kiyá añára dhoror zagat. Sára pitibit Malaysia gile dhora aiyér, Saudi Arab gile bolori aiyér bole dhora aiyér, Bangladecót hoilde fulic aiyér falla, en aiyér falla, India gile hoilde fulic aiyér falla, Bormat hoile Mog bagi aiyér falla. En hoiyóre hodún indi tos lamer ora. Clip fot gorí ora haçi giyé de salam udda gorí faijjí ni hoói fariya. Ei bái ól, aijja añárar bútore na ettefaki táigiyoi. Añára Kuran Córif fori kintu Kuran Córif amol no gorí. Fottí alem ulamaye, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu", ibe Kuran Córifor ayat to añí beci boro boro alem ulama ókkole fore de fúni. E Kuran Córifor ayat iba foriyóre, ibar uore amolor uore no táke. Kurane ki hoiye, Allah ki hoiye, Allaye ki bidan diye, bidan iba kintu añárar bútore zeto nai, Allah taala añárare zaga zaga mair hábar. Zaga zaga Allah taala añárare beizzoti gorér. Añárar bútore izzot nai. Añára izzotor fólafol hodin ki jinis no siní. Beizzoti haluwattún baro cúkna ruthi, fúañna ruthi bála beci hoór. Urdur mazé ekkán hotá asé dua, beizzotir Hálua hottún baró izzotor fúana ruthi bála beci yián hoór. Kintu e jiníccán añárar brenot aní no fari. Añárar bútore aijjó foijjonto nattefaki, hínsa, fohór, ar añárar manúic ókkole arekkán buzé. Honó ze honó decor sorkari manúic loi zodi taalluk gorí fare, zodi hotábattára hoit fare, matit fare, íba yé mone goré de aññí dec yián fai félai, aññí añtá lagaiyóre asmanot uiththí. Kintu onorá soón sai, zedún sorkaror loi dalali goijjé de manúic asé, Arkanot hoó, Bangladec hoó, India hoó, Saudi Arob hoó, Malaysia hoó, manúic ónor honó zagat cánti nái. Kiyá manúic ónor 24 gónta muúmen ókkolore hoctho don, asá misá kes di dhoilla bodhoilla ham gorón, sorkarore dhoilla boilla ekkená gorí bec kom óiye montor dhoilla bodhoilla hoiyóre hóiranit felon. Etolla zedún boro taf buitte Arkanor zobinot beggúnottú dec sára foitte, beggúnottú ziyól hára foijje. Ódot hótot gorí félai zun manúic ólor muúmen ókkolor fiçor uttú thiañ hamail, ún tará hái no fare. Iyá muhájer kemfor mazé zedún dalali gorér, moksúd fura goríyóre, moksúd tán fura gorí, thaim zai no toóre, ítattú noóle ziyólot zaga foré, noóle mori zaga foré, noóle daga foré. Aziya hókumotor dalali gorón hoóde yián, tabbigiri gorón hoóde beci hóraf jinis, beci hóraf jinis yián. Kintu añárar manúic ókkole samainno uggúa lombor faile onottú fún gorí hátil gorí felaibó taratari. Hátil gorí nizor zatir bodnam gorí. Aññí bodnam har gorí de, aññí har bodnam gorí de. Íba hon? Ar Usur báiyor bodnam gorí de né, Islami Mahazor bodnam gorí de né, ar Esar báiyor bodnam gorí de né, ar ur bodnam gorí de né, í bodnam har har gorír. Un manúic hon, un hoçiyar hottú aiccé de. Nizere nize zodi añár bodnam to aññí gorí de, añár bodnam to aññí gorí de. Ó bái ól, yián zodi mani loiyó de tákile, Allah taala manúic únore duniya ahérator mazé kamiyab goríbo bái ól. Allah taala añáráre duwá suk diyé. Duwá suk diyé de ér bútore uggúa suk óilde nizor hosúrire soón. Maincé hosúri no goré, gunáre soón. Hosúrire soón, aññí ze nomás hottó no fori, gail haré diyí, haré lagai diyí, halloi misá hotá hoóir, ín hísab lago ratiya. Ar uggúa suk zibá asé íbaye, uggúa suraiya iye nomás foijjé niki, ó maré ite suró goré nomás foré. Ar uggúa cútka dito ma ite cútka ite de maincór loi ba salam kalam goré. Ar uggúa suk asé de íbaye maincór burai no sai, bura maincé bála ham goré de, bura maincé ki ekká burai goré táke né? Bála ham goré de inde bálagan, bálagan loiban. Ar uggúa suk zibá asé íbaye, nize burai gorí de yíanore zodi tuli dóro de tákile, añára dalali, sutiyagiri, tabbegiri, Arkanor zobin azad keéngorí goré de, keéngorí azad goríbo de, ín añára buzí sinti farim bái. Demak yíanor befare, breinor befare Allah añáráre sual goríbo. Añáráre fagol banaitó rasta rasta gúra no foittó né baf ól. Añáráre zodi mojnun banaitó, uidda muidda táa no foittó né. Añáráre zodi brein no zodi ekkená lari dito, añára górot gúmzai faittám na, zun fol rasta rasta gúrer. Únottú no maa baf asé, attiyo sozon zone gór bari accíl. Aziya siyol di bañdíyeré, foñte foñte gúrer, hoor hoçé, hána hoçé, fina hoçé, sulor añza finda, ín asé né? Talla añáre fol banaito kó baf ól. Ó bazi ól, aijjó kén no buzór, Arkan dhárai félaiye. Arkanor zobinor azan dibar bebosta goró. Arkanor zobinor agura húnda zun asé, únore duñraibar bebosta goró. Arkanor zobinor mazé zalem ókkolore maribar bebosta goró. Dec ín imandarolla raikké de, duniya imandarolla kayem raikké de, beimanolla duniya raikké de noó. Beimani zetót musolmanor bútore dhúki giyé goi, aziya musolmanor uore zalem bacá musallot gorí diyére zaga zaga fiça hábar de bái ól. Etolla Allah taala añáráre buzí amol goríbolla Allah toufik ar hedayet dan gorouk. Añár hotát mazé búl óile Allar waste maf gorí diban. Ohomane uggúa Córif báiye hotá hoiyé de yíanor uore hoekkán hotá hoiyí. Elóm kalam nái de manúic, onora Allar waste maf gorí diban. Ettefaki mosolar uore aiyóre ham goríbolla, musafiri zindigi bodolibálla, muhajiri zindigi bodolibálla, mozlumor zindigi bodoliyóre azadi zindigi loibálla Allah beggúnore kobul gorouk. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.